Кацаев Сайд-Хьасанан дахаран а, кхоллараллин а некъ къасталур боцуш бозабелла бу къоман исбаьхьаллин литература а, культура а кхиоран хьолех. Сайд-Хьасана шен коьрта декхар лору харцонца къийсам а латтош, керла, ирсе дахар дӀахӀотторехь халкъана гӀо дар. Яздархочунна дуьххьарлера произведенеш ерриг цуьнан кхолларалла а, и коьрта Ӏалашо кхочушъяре хьарийна ю. Цуьнан произведенеш идейно-исбаьхьаллин ницкъах юьззина ю. Вайн хенахьлерачу халкъан дахаран дуккха а агӀонаш чулоцу Кацаевн произведенеш, интернациональни, патриотически дог-ойла кхиош ю уьш. Кацаев Сайд-Хьасана исбаьхьаллин литературехь баккхий кхиамаш бахаран бахьанаш ду. Цкъа делахь, иза халкъан барт кхоллараллин тӀетеӀаш вар. Барт произведенех цо говза пайда эцар. ШолгӀа делахь, оьрсийн классически, советски литературах, кхечу къаьмнийн литературех иза Ӏемаш хилар. Нохчийн фольклоро яздархочунна исбаьхьаллин говзалла кхиорал совнах, иза кхетавора халкъан ойланех, сатийсамех, къеггина гойтура цуьнан хьалха дӀадахана балане дахар, ирсехь сатуьйсуш адамо лайна Ӏазап. Кацаевн исбаьхьаллин кхоллараллин орамаш нохчийн фольклорах схьадогӀуш ду. Яздархо лакхара идейни кхетам а болуш, искусствана, литературана хьалха даккхийра декхарш хӀиттош, шен кхоллараллин лехамаш шуьйра болуш хилар гойту цо динчу къамело.